Le Dormeur du Val est sans doute l'un des poèmes les plus connus de Rimbaud, donc je ne m'y attarderai pas. En juillet 1870, Napoléon III déclare la guerre à la Prusse. La scène décrite dans Le Dormeur du Val devient alors un drame quotidien. La chute du poème ramène le lecteur à la violence de la guerre. Le soldat ne dort pas, il est mort. On peut évidemment noter l'importance de la nature, qui, une fois de plus chez Rimbaud, est douce, protectrice, chaleureuse. Et c'est l'homme qui fait le mal, comme on le voit aussi dans le poème du même nom. Poème antimilitariste qui dénonce la guerre sans jamais employer de termes qui s'y rapportent, la mort absurde du jeune soldat, simplement exprimée par les 2 trous rouges sur le côté, paraît d'autant plus impensable dans ce cadre bucolique. Elle est le résultat de la folie des hommes, elle est en ce sens contre nature. Le Dormeur du Val est un sonnet en alexandrin assez classique, même si les rimes sont croisées au lieu d'être embrassées dans les quatrains, et qu'on trouve également un certain nombre de césures irrégulières. Le Dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil, de la montagne fière, luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine, il dort dans le soleil, la main sur la poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Octobre 1870.